Hello! Okay, koragnantsika niany momba hoe mila magnamia anao am'zaigny mahazo. To give, then you can receive. Énergie baka fiaignana izy fa zavaiko isan'andra igny ke koa mino zay zegny anao, énergie zegny baka raha mihetsiky mandeha karaha vagin-dranomasina manonja, makatra mijotso. Zave zegny agnatin'zaigny koa raha tokony ataontsika fandinihako azy hoe mba magnamia anao, karaha igny anao mahazo. Fa tsy hoe mangala fô take is not the way to go. Zegny tsy énergie. Fa am'zay fotoagna zegny manjary karaha hoe cancer zegny anao fotony mangala fô anao tsy magnamia. Agnatin'ny magnamia zegny tsika hoe magnamia vôla na magnamia raha, tsy voatery zegny, magnamia fitiavagna satria antsika ty énergie na fitiavagna. Ke nohon'ny antsika énergie ny fitiavagna zegny magnamia fitiavagna. Ino zegny agnatin'ny énergie ny fitiavagna? Énergie ny fitiavagna zegny mizara ny fahalalagna ohatra. Ohatra zegny anao zegny mahay, misy fahendriagna avy aminao na misy fahaizagna vitanao atao. Mampianatra ohatra, anao mampianatra tsika voatery hoe tsy maintsy angala vôla. Ya, vôla ilaigny, zegny ka zegny ny asanao ataonao zegny. Fa ohatranahy zegny le ataonao ampitiavagna, tsy mitady raha ilaigny. Amin'igny indrindra anao no magnamia énergie, amin'igny indrindra anao no give, then you can receive. Magnamia am'zaigny anao mba mahazo. Mahazo avy am'Zagnahary. Mahazo avy amin'ny énergienao mihodigny de mipody aminao. Fa le gnamianao zegny no mipody aminao. Ke magnamafy, eto magnamafy koa hoe magnamia raha ratsy anao, na mieritreritra raha ratsy momba olo fô, de efa miambesa, fa énergie igny mipody aminao igny. Ke ndraindraiky antsika mila très conscient amy raha ataontsika hoe hey, i raha ty ratsy, i raha ty mety mampahininy za i olo igny, mampahininy za raha nataony olo igny. Fa maheza mitandrigny satria énergie aboakantsika izy mipody amitsika. Tsara izy mipody amitsika. Zegny avian'le hoe anao ka zegny olo mino Zagnahary igny hoe mandefitry, mamela. Ny antony satria anao mandefitry ndraiky mamela igny tsisy énergie ratsy mipody aminao. Igny re énergie naboakanao igny mipody aminao. To give, then you can receive. Tsika hoe receive avy hoe avy avakagny izy latsaka aminao. Non, le énergie ataonao zegny mipody aminao, le alefanao no mipody aminao, le raha avolonao no mipody aminao. Ary igny indrindra le énergie hoe mampivelatra atsika, mampivoatra atsika, mampitombo atsika na raha ataontsika zegny, na raha ambolentsika zegny, na raha kolokolointsika zegny, igny le énergie ary énergie fitiavagna igny indrindra no hoe you can receive. Izegny no maha énergie olombelogno atsika namboarin'ny Zagnahary hagnanjaigny, namboarin'ny Zagnahary mitovy azy, hamokatra, hampivoatra, hivoatra ary le énergie humaine amintsika tsy magnambela atsika hidoko amy tany araiky fa tsy maintsy mivoatra. Zegny mahatonga atsika ndraindraiky hoe rehefa tsy magnano raha karaha hoe mampivoatra de tsy normaly, tsy mahatsiaro sambatra, tsy mahatsiaro misy la paix, satria tsy zegny atsika tsy namboarigny ho énergie hidoko stagnante. Fa atsika tsy maintsy magnamia, am'zegny atsika afaka mandray. To give, then you can receive. Zegny le énergie mampivoatra, am'zay fotoagna l'univers magnamia anao, Zagnahary magnamia anao, anzay mino Zagnahary. Zegny énergie zegny no atsikatsika ary énergie ny fitiavagna. Le fitiavagna magnamia, tsika hoe fitiavagna olo hafa tsy voatery zegny, fitiavagna magnamia, fitiavagna tivoatra, fitiavagna amenao olo zegny ohatra fahaizanao, hampatonga zare ahay koa hiagnamia izy. Zay le expansion ny énergie matsikatsika. Okay? Merci d'avance. Like vidéonahy ty, hizara izy ty, na tsy mahasoa anao, sao de mba mahasoa olo hafa. Okay? Mazotoa havako aby mizara. Ataova like vidéonahy, efa mizara aminahy edy andre. Thank you. À la prochaine. Bye!